turiani tuhata, taparade marohata, tapahoma, maradehita. Saipan lasti roha ita, aledongan Kristeni. Sata puji matuhata, napasai kodosai. Jitogi ho Jesusi, ito Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, na tumopa langit dot tanoon. Amen. Lehon matu Jahoba hamuliaoni guarna, marsobba mahamu tu Jahoba, pamake pahea na marhadohoan. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang na sitong, na manodangi ganup jolma na di portibion. Sondakon mabohim tuhami jala perbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani. Serajai mahami asa unang manibil hami sian dalan na sitongi. Ale Tuhan Jahoba, patoktong marohanami marhaporsiaun tuho, marhite-hite tod di perbadia. Amin. Tangihon hamu ma patik ni debata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon,
dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu, manang ahana di banua gijang dot na di banua tongaon, rodina di bagasan aek na ditoruni tano, yang gotunggabe sesobaon manang seuluan. Dia do lapatan ni oddo, ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asa dang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi posroha di ugasan homitan. Rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon nau bartu patikna. Ale Tuhan debata, saya pergogo imahami, mangulah nau bartu patikmu. Amin. Topoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na suatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhites yan pangalusan nami di patikmu. Ima marhites yan hatu tubuh ni rohanami narwai, nang sian pakatan nami na soture, rodi pangoloyan nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami, ale na tarsosol bagi dohami dungaing alani. Asima roham dihami ale debata nami, pardengan bahasa jala para si rohado, doho alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sesesa modosa nami salutna, jala suruh manton di perbadia tu rohanami be, asa terbayan hami mangului ho di bagasan hati goran dot habadiaon. Gabe saat hami tu hanguluan na surasuda na pinarbaga bagam, di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jehovah, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibayan tu hita hobbar tu aka dosata, jala dang dibaloson tu hita hobbar tu aka haja hatotta. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jehovah di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin.
Tabegema hata ni debata turpuk ni hari mingguon imani nenet sian panurirang Amos bidutolu ayat sada rodi ayat 8 hujahama dihita. Tangion hamu mahataon nanidok ni Jehovah taringot tu hamu halak Israel. Taringot tu sadok bangso nahutogihon ruar sian tano Misir songonoddo. Holon hamu donian nahutadda sian nasa bangso di tanoon dibaheni luluhonokku matu hamu saluhut hajahatom munai. Tung udurma tagamon mardalan dua halak da jolos sian dosni rohana sida. Tung tagamon ma patung romon babiat ditobak na da adong soroanna. Tung tagamon pangyaran ni anak ni babiat ma suarana sian liangna da adong na jupangsa. Tung tagamon ma tarjail pidong tu jorgong di tano moloso jolo di taon sabil. Tung tagamon ma bikkas jorgongi sian tano da adong dapotsa. Tung tagamon ma makuling sarune di bagasan huta sobia haton situan na torop. Tung adong ma tagamon masa parmaraan di bagasan huta sobinahen ni Jehovah. Edang adong di bahen Tuhan Jehovah nanggo sada, da jolo di papatar si budian na itu panurirang akan aposonai. Patung romon babiat tung isema na somabiar, makuling Tuhan Jehovah tung isema na somanurirang, isima sahatna. Martua do akan atumangihon hata ni debata jalano peopsa. Amin. Tidakon ma hapor sautai songon na hina tidakon ni dongata sa porsaon di sandok pertibion rap mahita mandok. Ahau porsia di debata Jehovah idu ama pargugo na suatu dosan na tumba palangit do tano. Ahau porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesadei ima na tinumbo ni si Maria na gabagabian senton di perbadia adorang so habubuhan. Indo tuhata na tuman dan bernit di pahumunan silatus na mata terpajo libana dia pinar silang na tua tu bunto rudung di tanom na mulak mangulu dari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah na manai parguguna suatu dosani di sima ibana pa mulak sogol tu tanoon mangumi halak na mangulu dot na mate au porsia diton di perbadia jaladong sadahuria na badia huria atau panihala Krista akan na badia do dia sesani dosa do dia tena mantok mulak manggulu sogot daging halak nong mate do dia nguluan nasura sudah. Amin.
Shalom. Horas madita salutna. Amang inang jemaat yang terkasih di dalam Kristus Yesus, saya akan bacakan beberapa poin-poin penting dari warta jemaat minggu ini. Bagi kita yang mendapatkan warta jemaat berbentuk kertas, ada perbaikan di bagian depan. Episode tertulis Ibrani 2 ayat 14 sampai 18. Harusnya Amos 3 ayat 1 sampai 8. Kemudian nama minggu. Minggu ini adalah Minggu 5 Dung Epipanias. Topik dijauh gabe si jala jolma dipanggil menjadi penjala manusia. Nomor 3, persembahan. Pada hari ini, Minggu 9 Februari 2025, di ibadah pukul 7.30, 10 WIB, dan 16.30, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk huria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop untuk dana sosial atas meninggalnya Amang Aren Manulang. Nomor 4, jemaat meninggal. Pada hari Rabu 5 Februari 2025, di Rumah Sakit Santosa Kebonjati telah meninggal dunia Bapak Aren Manulang, Opunatan Doli, tutup usia 82 tahun 11 bulan, lahir 14 Maret 1942. Alamat Jalan Pelesiran nomor 63 Bandung, Jemaat Sektor 6 Cipaganti. Keluarga yang ditinggalkan istri Nyonya Theodinar Manulang, Bur Tambunan. Kita doakan seluruh keluarga diberikan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan. Nomor 5, jemaat baru. Mulai hari ini, Minggu 9 Februari 2025, telah diterima menjadi anggota jemaat HKBP Bandung Reformanda. Yang pertama, keluarga Binsar Parulian Situmorang, Inang Sonti Ramaida Boru Butar-Butar, bersama dengan 1 orang anak perempuan, Cynthia Angelina Romauli Boru Situmorang, dan 1 orang laki-laki, Naum Gerard Yosua Pandapotan Situmorang. Pindah jemaat dari HKBP Cirebon, Resort Cirebon, beralamat di Jalan Salendro Utara, nomor 27B, Bandung, masuk sektor 7812 Maban Seltim. Yang kedua, keluarga Marhasak Romeo Siaan, Ibu Nelly Junita Rina Borsinaga, bersama dengan 1 orang anak perempuan, Legisela Benesia Serenatauli Bursiaan, dan 2 orang anak laki-laki, Legiton Benhard Mangiring Rone Siaan, dan Legimosa Benaya Daunimara Siaan. Pindah jemaat dari KBP Cirebon, Resort Cirebon, beralamat di Jalan Setradago Utara 4, nomor 23 Bandung, masuk sektor 12 RAAP. Apabila keluarga yang saya sebutkan tadi hari ini ada beribadah di pukul 10, dimohon untuk bangkit berdiri. Tidak ada, mungkin sudah di ibadah pagi tadi. Nomor 6, ibadah penghiburan. Hari ini, Minggu 9 Februari 2025, setelah ibadah pukul 10 bertempat di gereja, akan dilaksanakan ibadah penghiburan atau mengapuli bagi keluarga Nyonya R. Sirait Boru Tajulu dan keluarga G. Papahan Boru Tajulu. Atas meninggalnya Bapak C. Tajulu Nainan, beberapa waktu yang lalu, Jemaat Sektor RAP, Maban Seltim, dan Seksi Diakon Sosial diharapkan hadir pada acara tersebut. B. Jumat 14 Februari 2025. Pada hari Jumat 14 Februari 2025 pukul 18 bertempat di Jalan Cipedes nomor 64 Geger Kalong akan diadakan ibadah penghiburan bagi Nyonya Mariani Purba Boru Sebagariang, keluarga B Purba Boru Tikoalu, keluarga Nyonya Oto Barat Boru Purba, dan keluarga F Purba Boru Sitompul atas meninggalnya Bapak Sintua Luther Purba beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor Bumi Siliwangi diharapkan hadir pada acara tersebut. Nomor 7, berita Dewan Koinonia. Pada hari Sabtu dan Minggu 8 sampai 9 Februari, yaitu kemarin dan sampai hari ini, bertempat di Garut, PSW Abigail melaksanakan ibadah syukur bona tahun. Seluruh anggota PSW Abigail diundang untuk mengikutinya, dan mereka sudah berangkat kemarin. B. Ibadah Padang Seksi Ama.
pada hari Sabtu 15 Februari 2025 berangkat dari gereja pukul 7.30 bertempat di Wisma Karangtumartis Jalan Kolonel Masturi nomor 21 Lembang akan dilaksanakan ibadah padang sektor AMA HKBP Bandung Reformanda. Seluruh anggota seksi AMA diundang untuk mengikutinya. 8B. Ibadah 2 bulanan dan pembukaan pertanian sektor. Pada hari Senin 10 Februari 2025 yaitu besok pukul 18.30 bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah doa bulanan untuk bulan Februari 2025 sekaligus sebagai pembukaan pertanian sektor dengan tema mengandalkan Tuhan sebagai sumber kekuatan dan pengharapan dalam panggilan untuk mengasihi dan menjala manusia di Mazmur 46 ayat 2. Pelayan ibadah liturgis Sintuanyonya Yesida Butar Bursinaga, pengkhotbah Pendeta Jeffreyman Sormin, paduan suara Peswerut dan paduan suara Sekoci. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti ibadah doa bulanan tersebut. 8. Dewan Diakonia pada hari Minggu 9 Februari 2025 yaitu hari ini mulai pukul 8 sampai 10 WIB bertempat di konsistori gereja. Seksi Diakoni Sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Syarat mengikuti donor darah adalah pastikan sehat dan cukup tidur, tidak mengkonsumsi obat-obatan 3 hari sebelum donor, tidak minum vitamin C dosis tinggi 3 hari sebelum donor dan minimal 61 hari sejak donor terakhir. Bagi jemaat yang mendonorkan dapat menghubungi Nyonya Tiruma Tobing Boris Pautar nomor tertera. Nomor 10, pertanyaan sektor. Saya akan bacakan pertanyaan sektor yang diadakan minggu ini. Yang pertama, sektor Dago. Jumat 14 bulan 2 2025. Pukul 18.30 WIB, tuan rumah keluarga P. Manurung Borutarigan bertempat di gereja. Yang kedua, sektor RRAP. Sabtu 15 bulan 2 2025, pukul 18, tuan rumah Paralado sektor RAP bertempat di gereja. Dimohonkan jemaat kedua sektor tersebut untuk menghadirinya. Ucapan selamat ulang tahun. Di Warta Jemaat tertera 20 jemaat HKBP Bandung Reformanda yang berulang tahun dari mulai tanggal 3 sampai 9 Februari 2025. Bagi amang inang atau jemaat yang ada tertera namanya berulang tahun di antara tanggal 3 sampai 9 Februari 2025 dimohon untuk berdiri. Tetap berdiri. Paralado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 3 sampai 9 Februari 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam 1 Korintus 1 ayat 5. Sebab di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan. Ainong gabe mamura dohamu di bagasan ibana disalut nai, disadok hatai nang disude pangatusion. Selamat ulang tahun, Tuhan berkati. Yang terakhir, berita keuangan. Total penerimaan berjumlah Rp28.497.000. Penerimaan Huria A dan B Rp10.296.350. Sentralisasi Rp11.483.450. Untuk pembangunan Rp2.069.200. Lain-lain Rp4.648.000. Demikianlah warta jemaat kita minggu ini. Horas. Kita
Dami ni batana sumurung sian saluh na roha. Ima mangaramoti akka ati-ati dohot pikiram munabi. Di bagasan Kristus, Jesus Tuhan tai. Amin. Shalom madhita saluna. Pi pasir, ia pardekei nungaruar maburi jalana sida. Gabe di bongoti bana maparawi sada na di sisi omoni. Jala di pangido tu ibana asa di paholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai na toropi sian parawi. Asa dung masohot ibana marjamita. Ninna mamadok si Simon. Lugay matu na ubagas. Jala sapakon hamuma jalamuna. Asa dapotan, gabinin na si Simon mamangalusi, guru manipat sa bornginodo, huhalo jahok kami, so adong dapot, alay mga sahon hatami, olo doahu sumapakon. Di pasaut na sidamay, gabi dapot na sidama dike masay gudang, pola maribak jalay. Jala dihilap na sida madungan na sida na di parao na sada. Asaro madungan na sida mabuasa. Rodo na sida gabi diguhi maparawi duasa maradu lonong. Marnidai si Simon Petrus marsoba maibana tujulo ni Jesus huhu manidok laho maho sian ahu Tuhan ay halak pardusa doahu. Ay tarhalomong doibana rudi sude donganna siala deke na binuat na sidai. Songonido nang akadongan ni si Simoni, si Jakobus doho si Johannes, akka anak ni si Zebedeus, jalani na Jesus mamadok si Simon, unak ko mabiar, ola nyom maho gabi si jala jolma, di padarak na sidama akka parawi, di tadikom masalunay mangihuton ibana ido ng sahatna. Hurian ito hata na halungan di bagasan Jesus Kristus apa tantangan paling berat dalam memberitakan Injil, mungkin ketidakmampuan dalam berkhotbah atau mengajar atau sering menjadi tantangan adalah masalah ekonomi, mungkin masalah kesehatan, masalah persoalan juga persoalan lainnya Bapak Ibu. Tetapi tahukah kita bahwa sesungguhnya tantangan yang paling berat dalam memberitakan Injil adalah segala sesuatu yang datang dari diri kita sendiri, dalam keluarga, dari jemaat. Segala sesuatu yang datang dari dalam itu menjadi tantangan berat di dalam pekerjaan memberitakan atau mengabarkan Injil di tengah-tengah kita. Bapak Ibu, ada sebuah ilustrasi. Seorang pengembara yang sedang melakukan perjalanan ke kota A. Dalam perjalanan menuju kota A, dia berjumpa dengan wabah penyakit. Lalu si wabah penyakit ini sedang menuju dalam perjalanan juga ke dalam kota A. Dan dia mengatakan kepada pengembara yang sedang menuju di kota A, dan saya akan membinasakan 5.000 orang di kota A, kata si wabah tadi. Dengan pengembara yang mendengar perkataan wabah ini, kemudian dia menjadi ciut nyalinya dan takut, lalu berubah haluan berbelok menuju kota B. Waktu dia berada di kota B, dia mendengar di kota A telah terjadi wabah penyakit yang begitu besar, mematikan 50.000 orang. Lalu setelah waktu lewat, di mana si pengembara mau pulang ke kampungnya, lalu si pengembara berjumpa dengan si wabah penyakit.
Si pengembara berkata kepada si wabah penyakit itu, kamu berbohong. Katamu 5.000 orang yang mati. Ternyata ada 50.000 orang. Kata si wabah penyakit menjawab, benar. Membinasakan 5.000 orang. Sisanya mereka mati dalam ketakutan mereka sendiri. Mereka mati dengan ketakutan mereka sendiri. Hanya 5.000 orang yang meninggal. Sisanya karena mati, karena ketakutan mereka sendiri. Dari ilustrasi ini Bapak Ibu Saudara mengatakan kepada kita, bukankah soal penyakit, bukan soal apa kehidupan, termasuk mengabarkan Injil yang paling besar yang dapat mengalahkan kita, atau hal yang paling besar yang dapat menguatkan kita adalah segala sesuatu yang datang dari dalam diri kita. Kalau yang datang dari dalam diri kita yang baik, kalau yang datang dari diri kita penuh dengan sukacita, kalau yang datang itu yang setia, semangat, maka mengabarkan Injil, memberitakan Injil semakin kuat Bapak Ibu. Tetapi kalau dalam diri kita penuh dengan kesombongan, kecemasan, keraguan, hawa nafsu, tentu tidak akan berhasil, bahkan mematahkan kita dalam pemberitaan Injil tersebut. Bapak Ibu Saudara yang terkasih, pinomat adong masih putih hota sia turpukon nagabe jamita. Berkami sian namasa niadupan ni Simon Petrus dinarotu hatta mengajarina sida tutopi tau Genasaret. Daksai totong marutung. Tidak selamanya kita beruntung. Naing dohono tamar hiti turpukon. Ngulu nata dalanyon akamang inang sangat dinamis. Molo didok dinamis berarti mengulu, manang bergerak, dakso. Bagaimana kita bergerak? Songon kurni kurama-naman kurna julu. Say songon sorhani pada tido. Say songon sorhani pada tido. Roma diba mordong inakan. Edi adong itu mordong kalian di badang pulai dokon mordong nai. Lapatannya bagaimana dinyanyikan? Totu tatadado sorhani padati atau roda pedati. Itu berputar. Sipata tu gijak doi, sipata tu toru, songonima gubaran ningulu tahun. Dang adok torus sita di gijang. Dang adong torus sita di toru. Lapatanna marhusor do. Bergerak do secara dinamis. Ngulu na tahanguluhon nuaing. Alani akadamang do dainang. Molokur ni edena kaning madok. Songoni bukan hanya taringot tu status neng donona. Termasuk do tu keadaan. Suang songoni nang kiada tahun si patado marutung. Si patado buntung. Si patadang dapotan. Si pata bui dapotan kita di tengah-tengah ni nang ngulu. Burra isarani pakai lak kamanginang. Molo buido dang dapot na sadari. Dang donota dang umpan naso bagak naso jago. Alai doh musi dang naso dong dekke di aiki. Alai buido dang dapot manangaha. Molo hita ama buido mabiar tu jabu. Apalagi dang molo makail ama. Dak permisi tu nata. Dang dapo tamuse. Ahado bainon waing. Asa las rohaniak kainata. Tutu molo dipakai niya biasai. Bagi itu horma sian onanate. Itu horma sian onan. Alasong dapok na. Alani dibuang maun oma dapat tu sadarion.
las rohani kay nate dak solas rohamo kay nang molorono nga dapotan kenta tumpe na dituhor niya kaama anak kaning sian ona nate. Jadi lapatanda buhado hita di tengah-tengah ni nang 10 tahun budu songoni idonya laman ni si Petrus dongan na baritaho di turpukon dung di baritaho tuhata Jesus berita naulii takas diajari di popai atong jumuludo akka manginang majalo berita nauli iduan dok di Matius 6 ayat 33 sa jumulu maluli hamu harajaw ni debatado hati gurana dungi tabahonon nama akka odeng tuhamu karena para kaya ramai mau mendengar berita pengajaran berita Injil berita tentang bagaimana keselamatan yang dikatakan oleh Yesus alani akka amang inang di boto tuhata do na di luhuk ni rohatai di hati yang terdalam amang inang di doktu si Simon Petrus sapak koma jalam tunau bagasan imada Tuhan ay nunga sabornginon manipa sabornginon dang dapot tami manang aha tabotodo di ilmu di akka laut tra akka manginang mulodok pedison buhado di arianate sumapaku jalamusi tunau bagas hal yang mustahil ikobornido laho membuat dekin langsung di Danau Toba molupe adong di Danau Toba akan membuat pancala ba otik dia alanggo di laut pada umumnya harus malam imara berengota sabornginon guru ala di doko songoni husapak koma jalaon ana terjadi akamanginang halungangan pola didok na kaning maribak jalan nasida pola di jodongan na tu naparaw na sada gabi di guhi naing gabi lunong di bain ng gudang ni nang deke na jinala nasida karena itu Bapak Ibu berarti Tuhan tahu apa yang kita butuhkan. Ibu to Tuhan tado ahado kebutuhan ni akan nelayan pajala deki ngasaborngin ima Tuhata tahu di omnipresent tahu segala waktu tahu keberadaan dari kita manusia apa yang kita perlukan apa yang kita butuhkan amang inang di tonga-tonga ni nang ngulu taon anido takas asa mangula hita budo sipata dang dapotan budo songon akka parhauma dang dapotan di nanyulana budo radiak kaulota dang bui dapot akka nataula tabay gugutta tabain usahota nang pesoni dang pitur gudang parbui natajalo mungkin di instansi juga mungkin dia kapar tiga-tiga ngaluja matiga-tiga hot tiga-tiga na dang laku apalagi molo isarani sayur dohot buah-buahan budura malos ate melos di stasiun 5 di dokhatan itu hatau tu hita kamanginang unang madili manang putus asa di ngulwon asa di parutungan manang di ngulu na rugi pe asa berengon tai sian pamotoan sian pangatoyon ni tuhata di bagasan nguluta lapatanna amang inang pasya ma Tuhan Yesus di ngulum atik pe dang dapot ho na hinirim ni roham songon si Simon nakaning sa borngin mardeke dang gabi daposa alay ala di luas ibana bongok Yesus tu parawi buido karena tidak dapat nama jala deke habis saja Simon marah-marah muruk ibana bai jalur dope parauni ba ai suadong dapat sabornginon tetapi dengan Simon kerelaannya na pinangido ni tuhatai di nalau marjamita sikap ninggulu ni si Simon naing ma gobara dihita akka amang inang
Molo tadu pipi akka hamaulon nang akka kesulitan lehon inganan ni Tuhani dingulum asado Tuhani pasahehon pasidukon persoalanmu di tengah-tengah ningulum pasiat inganan ni Tuhani lapatannya. Libatkan Tuhan dalam segala perkara yang kita di dalam setiap pergumulan. Unang tapangasahon akka pikirata, unang tapangasahon nang gugutta alay talihoma ruang di ngulutaon naborati namauli doh di tantangan hidup asa talion ruang tutu hatta Yesus Kristus menjadi berkat di tengah-tengah ni nang nguluta idonak kaning nahinirim ni nang si Simon gabe lasrohana ala uloy bana guru ala didok songoni idok kosongoni kusuma pakoma jalawon gabe dapotan nang ibana hurian itu hatta na holongan na paduahon olomahita di parsuruon ni tuhatai di kesetiaan di ketaatan nanidok ni turpukon nang tuhita olo nasida gabi takas unak kuma biar pakyo kuma ho nang sadarion asamadok olat nion gabi si jala jolma maho takas unak kaningan di halongangani ditadda si simod do dirina pardosa doaw takas do itadday bana ise Tuhan nani hapor siyana ise do na di julunay lao maho siyanon Tuhan ay halak pardusa duaw ala di bereng ibana halongangan akka mujijat naung dipatupani tuhatta Yesus ola nyom maho gabe si jala jolma ditadikon salhuna do parauna laho mangihuton tuhatta Yesus Kristus atong hurian itu hatta diigil tuhatta dosa kita akamang inang. Jadilah kita seperti Simon Petrus. Jadilah kita seperti majelis ama ina. Mau menceritakan bagaimana kebesaran Tuhan. Kasih sayang Tuhan kepada kita. Pemeliharaan Tuhan. Tuhan Yesus menjadi jaminan garansi atas keselamatan kita. Ima akamang tapa buah-buah di bagasan nguluta. Itulah yang kita ceritakan ketika kita di instansi kita, di swasta, di tengah-tengah perkumpulan kita, di tengah-tengah keluarga, di tengah anak cucu kita. Mari kita ceritakan bahwa Yesus adalah pemerhati. Yesus adalah sang pemilik kehidupan. Yesus adalah sumber segala berkat bagi kehidupan kita. Atong idon waing si pabuah-buah hukta akamang inang songon jemaat misioner hita di bagasan nang ngulutaon. Ido di tonahon nang tuhita. Ido tugas tanwaing laho marbarita nahuli mau menceritakan Yesus di dalam keadaan apapun. Mau mengucap syukur kita dalam segala hal, maupun di masa duka atau di masa pergumulan, mari kita ceritakan tapa buah-buah ma Yesus Kristus. Mari kita kabarkan tentang Yesus, tentang firman itu. Ala firman do Yesus lugus, karena itu tidak pernah goyah orang yang percaya, tetapi kita terpanggil Bapak, Ibu, Saudara. Ido bandok tuhita di barita nauli, barita homa, barita nauli, ditiki naune, dohot naso une. Ido nuaing nang tugas na dibuat dohita kamanginang, songon biru-biru dohita, tu tonga-tonga ni babiat, banyak pertentangan, banyak seteru, banyak yang kita diperhadapkan dengan situasi dan kehidupan kita. Bagaimana kita serigala, bagaimana kita domba di tengah-tengah serigala, di tengah-tengah keterpurukan, di tengah tantangan hidup. Di jodoh kita akamanginang asa cerdik seperti ular, tulus seperti merpati di tengah-tengah ni nangul tahun. Nah pasti kita dipilih di jodoh kita olodoho amanginang
Holan ido pajuli tu hata olo doho manang idang. Ala olo nakaning si Simon takas kebutuhani. Marhapur siau kita tu Yesus asal tadok iya. Tidak ada keraguan-raguan dalam mengikut Yesus. Statement of faith, katakan iya kalau iya, tidak kalau iya. Tidak ada abu-abu. Satu kimajo berpikir di dok Tuhan mau memilih kita. Mau atau kita olo tu parsuroni nakaning tidak akasisiani dan soal kapasitas di diri nasida pajala do nasida. Orang yang sederhana, tetapi Tuhan mau memperlengkapi mereka, mencari orang-orang yang mau memberitakan Injil. Dalam kemampuan itu ada suatu ketaatan. Pasti Tuhan berikan hikmat, skill bagi kita belajar bagaimana kita memberitakan Injil. Soni mahita akamanginang, nang soni dia kapar siajar. Tentu mari mau belajar supaya lebih pandai untuk anak-anak belajar di rumah, untuk mahasiswa mari memberikan hatinya juga untuk belajar, untuk menyelesaikan studinya di dalam kehidupan perkuliahan. Proses-proses yang demikian tentu Tuhan pakai kita. Soni mahita kamang di jodoh hita tu parsuroni olodo hita nunga gabi halak Kristen di tonga-tonga ni akka pelayanan, di tonga-tonga ni akka ulota, di tonga-tonga ni akka nang nabu hita kerjasama, di tonga-tonga ni akka ulota pelayanan bersinergi hita akamang di tonga-tonga ni ulau ni idola lasni roha. Tadanang di judi bata hita di parsuruan ni di bata. Tadanang di judi bata hita songon halak Kristen di Tano Batak di 180 tahun nasalpu. Totu transformasi do na terjadi songon tahun transformasi di hita. Anggo dang roba rita nauli. Anggo seorang Yesus tu Tano Batak di 180 tahun nasalpu. Tidak akan membuka paradigma yang baru bagi orang-orang Batak. Tidak membuka bagaimana transformasi perubahan demi perubahan. Mau lihat tema di Bata, di transformasi kehidupan. Sian nahulum tu hatiuron, sian nahulum tu sodang gabi mangararat. Hita di hapur seota gabe takas hita maju halak Batak, takas hita malo di tonga-tonga ni nanguluta, takas hita berjuang di tonga-tonga ni nang Portibion. Dia benuaing akamang na subinulus ni hita halak Batak di tonga-tonga ni akainganan tu Portibion ngabira ngasahat bisudina radoh nota sa tu Dubai tu Amerika tu Singapura dia mah doh nota sa tu Malaysia nunga sude apalagi nota di Kalimantan inama gudang ni halak Batak sa tu perbatasan Malaysia widahami hola di sinama gudang halak Batak. Jadi itu kekuatan dari Injil. Ala gugu ni barita nahulidu, ala gugu ni tuhatta Yesus natajalo, nasaita baritahon, madongani, mangapuli, mangaramuti hita di tonga-tonga ni nanguluta. Karena itu bagaimana jangan takut, berpegang teguhlah kepada Tuhan, jaminan penyertaan Tuhan, jangan takut. Atong dijodoh hita akamanginang gabe si jala jolma hita. Marhite na olo hita pabuah-buahon Kristusi Tuhan jala si paluah hita pabuah-buahon menceritakan bahwa Kristus itu indah, bahwa Kristus itu pemilik kehidupan, bahwa Kristus itu sang pemilik kehidupan. Doh pasu-pasu nata jalo, doh padonganio di Portibion, doh jaminan sugut nang di Banua Gijang. Saita berita homai akamang, saita pabua-bua mai di ngoluta nuaing sugut rudi saliling ni lilingna. Amin martang yang maita. Mauliate marohanami Tuhan, takas di pajuon songon natu si Simo Jakobus doh si Johannes ala olo di parsuroni, olo majalo barita nauli, di dudohodo hape rohani si Simon Petrus, di bereko Tuhan na sodapotan sabor ngini na sida,
akadeke gabi di tonahoko sumapakom jala tunau bagas gabi dapotan deke masay gudang galongangan ima Tuhan molo di bagas ako kami tutu di parsuruan molo hulio kami Tuhan ho Jesus di ngulu nami di ruang di ngulu nami di tonga-tonga ni ngulu nami dia pe tarleo kodo Tuhan di kebutuhan di rencana kodo na lubi dumingga di hami tarbaik kodo Tuhan molo huleo kami sian nasaroha doho to dinami songon parau na kaningan sona marisi gabi di gogi hodo ali Jesus kebutuhan ni akapajalan nelayan songonido hami Tuhan dan marisi hami ro tu portibion alai di gohi hodo marhite pasu-pasu marhite sinamo jabatan doho akaulaon las rohanami Tuhan atong saudeo kami ma ruang waktu rapon homa hami Tuhan hupasiat hami maho Jesus di tonga-tonga ni nanguru nami asa ho Tuhan na marhuraja homa dongani hami aria borgin molupi mangadupi hamaulo tantangan lehonom mudo nang solusi jaminan dingul nami sonari do jaminan dingulu hatotongo mauliate matuhan marhiti marita nauli napabornoko kami sai pasu-pasu homai nang di tonga-tonga ni hanguluan nami pasu-pasu Tuhan sudi akaulaon ni amanami na nami rodiak na poso di ulaon na totong gabi pasu-pasu do akan nadinggan di nasida leon hai pason gugu di nasida ali Tuhan songunima diaka keluarga na baru Tuhan di nama rujung ima amang aren manulang na binaluhon ni inang buru tabunan laos naung di pawar huriam tu tano bona pasugit tu rabbe parlilitan atau pastor nami Tuhan di ulau di san do di paujukon ari-ari ni amanami di bagasan totong dengan nang huria resort rabbe Tuhan songonima mulak nasida rencana sida tu kota Bandungon totong di gonggoman ni asirohamma nasida Tuhan hubah kami ma nang akka amanami inanami namar sahid di tonga-tonga ni huriam inang nyonya pajaitan boru tagaol inang nyonya dulu 1000 boru lubat tobing amang emsiahaan inang nyonya eresi hombing boru pa 1000 inang amang dulu 1000 inang nyonya si barani boru manulang amang Julian Daniel Tobing amang dulu 1000 inang nyonya sinaga boru tabba inang nyonya si turus boru tabun amang MC Bolon amang di papahan amang si tua KM Panggabian inang nyonya si turus boru si hobing inang nyonya di si turus boru si rait inang nyonya pajetan boru si topul inang nyonya huta barat boru si rigar amang piterli na 70 ima Tuhan nang pagidon nami Tuhan las ima nang gorahono nami pangidon nami Tuhan nang ditikion posdora nami Tuhan di halungang bulun na naing paimon nami di keluarga nami Tuhan dia bang nami natongo Tuhan Bapak Pirto Siaturi dahahang Tuhan di rumah sakit Pon Jakarta nang pecah pembuluh darah ali Tuhan hubuto hami Tuhan halunganga siako hubuto hami Tuhan radidu Tuhan dijulum tung sotari hirim do hami Tuhan diakang borku do di anak kokku na tudu Tuhan dangadong naso tarpatu paho Tuhan di tonga-tonga ni ngulu ni dahahang na tongon di aisu di rumah sakit Pon di Jakarta songonima akadongan nami Tuhan saya leon halungangan do akaposi roha kesembuhan Tuhan do di proses ni pemulihan ni pos dorongan nami Tuhan daktar iri pami alai lo somul Tuhan marlas ni roha musai keluarga nang sudei akaruas ni huriam dia kena marsai di hagalion nasida totong pasu-pasu honomu ali Tuhan mangidu hami sian uduk do sering roha nami Tuhan urasi hami sia dusa pason nami asalam talup hami Tuhan majalo hasit tongan ni barita nauli doh gabi pakyomu hami Tuhan ulam di parsurum di pangulun nami nang di ho Tuhan lau pabuah-buahun barita nauli laus dapotang marhiti hami Tuhan pasu-pasu maruse-huse di tonga-tonga ni ngulu nami mau liate roha nami Tuhan hola di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami amin mari dehita tapuji Tuhatta laus tapapunguma piliata
usuruho kami posoki. Usuruho mandani namarsaki, apuli rohani namarsahi, rade maho manaon suksang duri, usuruho mamolus dalaki. Usuruho tuakan terpuju, nasohado na parosehoni, kapoton mana tumaon na porsu, usuruho anaki. Sinuruni amai, usuruho lau sumeahon diri, radot maho di panjohon di, nang dileai jala di arsahi, usuruho kami naposoki. Ausin usuruho mandani namarsahi, apuli rohani namarsahi, rade maho malaun susanduri, usuruho mamolus dalaki. Usuruho tuakan terpuju, naso adong na parosehoni, kapoton mana tumaon na porsu, usuruho patol asal kaki. Au sinuruni amai, tatangyak kumapiliata, ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, si lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus, hupasahat hami masian na nilehomitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus, di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasiak kami pilianon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim,
asalam hutadahami gudang nisi lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mau liate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman nami nadi banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham, di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matu hami sadarion, hanguluan siap hari, sisa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Hai hodor na puna raja pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan debatama ho, di sodakon, Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Usuruhon lau sumeahon diri, radot maho di panjohuon di, nang dileai jala di arsahi, usuruhon agame kosoki. Suruh mandau ni namar sahi, apuli rohani namar sahi, rade maho manaon suksang duri, usuruh mamolus dalaki.
Absensi.